أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, тӀоцебе Аллагьасе рецц буго нилъ гьаб ритӀухъ гьабулелги, цинги тӀадегӀан нилъер аварагасе гьадинаб кӀудияб мугӀжизат кьейги. Хадуб гьеб жинда жаниб бугеб моцӀ, гьединго хадуб бачӀунеб бугеб ШагӀбан моцӀ, цо пикру гьабураб заманаялъ Аллагьас гьаб жо цинги кинан гьабун бугеб, кинан гӀуцӀун бугеб цо хӀисаб гьабунани, гьалъ нилъеда цо бичӀчӀизабулеб, нилъеда цо пикри баккизабулеб жо буго гьадинаб. Рамазан моцӀ, махалъ Рамазан моцӀалда цебе гьаб кӀиго моцӀ кьей, элъ бичӀчӀизабулеб нилъеда гьеб Рамазан моцӀ кутакалда къадру-къимат жиндир кӀудияб. Нилъеца цо нилъер иман загӀиплъиялъ батилаха, цинги Аллагьасда рикӀкӀалъиялъ нилъеца цо кӀудияб элъул нилъее къимат гьечӀеб. Махалъ нилъее хӀадурлъизе цебеккунго нилъее кьураб, цинги кӀиябго моцӀ кколеб буго эб Ражаб моцӀги, илдаса хадуб бачӀунеб цинги ШагӀбан моцӀги. Гьеб Ражаб моцӀалъ, цинги моцӀалъул хиралъи нилъеда цинги бицун лъолаха, гьеб буго жиндилъ рагъ хӀарам гьабурал моцӀазул цояб. Гьанже гьеб моцӀазда жаниб хирияб гӀамал нилъ эб Рамазаналде хӀадурлъи, цинги нилъеда киназего лъалеб кӀал кквей батаниги лъикӀаб гӀамал, гьеб гуро дие бицине бокьун бугеб цо, гьеб гуреб цо батӀияб, цинги нилъеца эб Рамазаналъе хӀадурлъиялъул цо кӀиго-лъабго малъа-хъвай бицине бокьун буго нилъее. ТӀоцебесеб щибха нилъее къваригӀунеб? Аллагьас Къуръанда абулеб буго, гьел хириял, жиндилъ рагъ хӀарам гьабурал моцӀазул хӀакъалъулъ бицун Аллагьас Къуръанда абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Нужеца нужерго нафсалда зулму гьабуге гьел моцӀазулъ. Зулму гьабугел абуралъул магӀна нилъеда кин бичӀчӀулеб? Аллагьас нилъее щибаб блага Аллагьас кьун буго нилъее, Аллагьас бихьизаб къагӀидаялъ хӀалтӀизабизе. Гьанже Аллагьас бихьизабураб гуреб къагӀидаялъ нилъеца хӀалтӀизаби, гьеб кколеб буго нилъер рахъалъ нилъер нафсалдехун бугеб зулму. Аллагьасул лагъ вуго жиндихъа мунагь лъугьунев, мунагь бугеб жо гьабун, цинги жиндихъа кколев, мунагь гьарулев лагъ вуго Аллагьасул лагъ. КинавгӀаги чи цӀунун вукӀунаро мунагьалдасан. Мунагьалъул заралалъ гьев вачуна ТӀадегӀан Аллагьасе гӀасилъиялде. Элъ къварилъи гьабула тӀоцебесеб иргаялда чиясе жиндиего тӀоцебе зарал гьабула элъ. Нилъ тӀоцере балагьизе ккола нилъерго гӀамал-хасияталъухъ, нилъерго рукӀа-рахъиналъухъ. Гьабулеб бугищ нилъеца мунагь, лъугьунеб бугищ нилъехъа Аллагьасе гӀасилъулеб гӀамал, гьеб мунагь нилъеца цинги тезе букӀине. Гьалдаса нилъго цинги цӀунизе рукӀине, гьал моцӀал нилъеда цинги бицун лъалаха, гьал моцӀазулъ нилъеца гьабураб мунагьалъухъ цӀикӀкӀун гӀазаб хола, лъикӀлъиялъухъ гьедин цӀикӀкӀун кириги хола. Элъ нилъ гьел моцӀазда жанир эл мунагьаздасан цӀунизе рукӀине. Гьал моцӀазда чиясе рес буго, мунагьаздасаги цӀунун, тавбуги гьабун, мунагьги чурун, хӀадурлъун Рамазан моцӀалде лъугьине. Кинал мунагьалха нилъехъа лъугьине рес бугел? Мунагьални нилъехъа гӀемерал лъугьуна. Амма балагьиха, нилъер щибаб благаялъул балагьи, гьабулеб бугищ бералъ мунагь, гьабулеб бугищ мунагь нилъер кӀалалъ, кинаб мунагь нилъер квералъ гьабулеб бугеб, щиб нилъеца хъвалеб бугеб жакъа къоялъ, хасго цинги телефоназда жаниб хал гьабунани, бугищ нилъер мунагь ругьумаб, нилъер хасиятлъун лъугьараб? Байбихьизе ккола гьел мунагьазда данде къеркьезе гьаб моцӀалъго. Бегьуларищинаб гьукъараб жоялдасан цинги нилъ цӀунизе ккола, рикӀкӀалъизе ккола. Цебеккун гӀуждаго нилъеца цинги нилъерго пикру, нилъер психология бачӀинабизе ккола нилъеца цойде, цойде буссинабизе ккола нилъеца пикру. Щиб, дун лъугьина Рамазан моцӀалде мунагьаздасаги вацӀцӀалъун, гьедин жинца ТӀадегӀанав Аллагьасе къотӀиги гьабун, жиндиего рагӀиги кьун, Рамазан моцӀ цӀияб гӀурхъи, цӀияб тӀанкӀ, гьелдасан дир цӀияб гӀумру байбихьулеб. Балагьи нилъ, нилъерго хӀалтӀи, нилъеца цинги гьарурал къотӀи-къаязухъ балагьи. Нилъерго гӀумру-яшав бугищ гьелда жаниб Аллагьасул диналде данде кколареб жо? Лъугьунеб бугищ нилъехъа Гьелда жаниб шаргӀалде, цинги шаргӀалъ гьукъарал пишаби. Жакъа заманаялъ хал гьабунани, нилъ ругеб заман буго, гьалаб нилъ ругеб заман бегьулелъулги, бегьуларелъулги, ай гьукъараб жоялъулги магӀна бичӀчӀи жубараб, чурараб заман. Цо-цо мехалъ нилъее къваригӀуна нилъер бищунго гӀагарда вугев, нилъер кругалъул ва нилъер коллективалъул цо гӀакълу къваригӀуна нилъее. Гьикъе дурго бищунго цевесев, чӀужуялъ росасда батаниги, росас чӀужуялъа, чӀужуялда мехалъ. Кругалъул, коллективалъул дурго гӀакълу бугев цевесев чиясда гьикъе. Бугищ дулъ данде кколареб, бокьулареб, диналъ какараб гӀамал-хасият, рагӀи хисабизе кӀолеб? Жакъа къоялъ гӀемер руго гьединал цинги пишаби нилъелъ. Кутакалда цинги журан ккун руго, бачӀунеб гӀелалда гьукъараб, бегьулареб жо бегьулеблъун кколеб хӀалалъ. Гьеб буго цинги тӀоцебесеб малъа-хвай. КӀиабилеб ракӀал къачӀай. Гьал моцӀазулъ ракӀал хӀадур гьаризе, ракӀаздасан нахъе чӀван, рацӀцӀад гьарун, гьел мунагьаздасан шайтӀаналъ нилъер ракӀазулъ бекьулеб ракӀ квешлъи, чӀухӀи, цогидаздаса мунго лъикӀавлъун вихьи, цогидаздехун рокьукълъи букӀин, нилъер ракӀазул хӀал кутакалда кӀвар бугеб, цинги кутакалда диналда жаниб хал гьабулеб жо ккола нилъер ракӀалъул хӀал. Нилъер тӀагӀат-гӀамал ТӀадегӀан Аллагьас къабул гьабизе кканани, рикӀкӀине кканани Аллагьас Рамазан моцӀалъ, гьеб нилъее чара гьечӀого гьеб ракӀалъул хӀал хал гьабула. Щиб лъалеб, жеги нилъ ратизе бегьула, араб Рамазан моцӀалъ ккурал кӀалал, рарал какал къабул гьаричӀездасан нилъ ратизе бегьула ТӀадегӀан Аллагьас. Цо чи гӀодовегӀан гьави сабаблъун, рекӀелъ бугеб чӀухӀи сабаблъун, гьел квешлъаби гьариялдалъун шайтӀаналъ кверщел гьабулеб нилъер ракӀазулъги, нилъер цинги рухӀазулъги. Гьелдасан ракӀги рухӀги бацӀцӀад цӀунизе кколеб бугоха. Илъие, нилъее цинги бихьизабун буго гьале Рамазан моцӀ тӀаде щвелалде Ражаб моцӀги, илда хадусинги бачӀунеб ШагӀбан моцӀги. Гьал моцӀаз нилъ гьелда тӀад цинги хӀалтӀизе ккола, рекӀел квешлъаби гьел руго жодоца хвезабулел, чӀунтизабулел мубтӀилатал руго гьел. Щайгурелъул гьез Аллагьасе щолел тӀагӀат-гӀамалалъул кираби нахъе чӀвала, ракӀал, рухӀал рацӀцӀад гьечӀегӀан мехалъ, нилъер тӀагӀат ТӀадегӀан Аллагьас къабул гьабулеб гьечӀо. Къиямасеб къоялъ хвасарлъизе ругел гӀадамазул хӀакъалъулъ ТӀадегӀан Аллагьас щиб абулеб бугеб? Аллагьас абулеб буго, Суратул ГӀашураалда, 48-абилеб, 49-абилеб сураталда абулеб Аллагьас, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Къиямасеб къо гьеб бугила чиясе пайда, манфагӀат гьабизе гьечӀеб я боцӀиялъ, я лъималаз. Гьев чиясул гурони, Аллагьасде цеве вачӀарав, щварав бацӀцӀадаб ракӀалдалъун гурого. Гьев чиясе гурони пайда гьабизе гьечӀила къиямасеб къоялъ. Элъ, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъер ракӀазулъ рацӀцӀалъи гьеб буго кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб шартӀ нилъер диналда жаниб. Нилъеца Аллагьасе гьабулеб цинги тӀагӀаталъулъ гӀамго общий къадаралъ бицанани, нилъер цинги иманалъулъ, нилъ Аллагьасда божиялъулъ. Гьелде цинги нилъеца кӀвар буссинабизе ккола, гьеб цинги щула гьабизе ккола. Нилъеца хӀалтӀизаризе ккола батӀи-батӀиял къагӀидаби Аллагьасдехун божи, иман цинги нилъер цӀикӀкӀине букӀине, Рамазан моцӀалде лъугьине рукӀине, гӀагарлъизе рукӀине щулияб имангун. Гьанже ахирисеб суал лъабабилебги, цойги нилъее суал малъа-хвай. Нилъер цинги хӀадурлъи гьеб Рамазан моцӀалде щвелалде, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе тӀагӀат гьабиялъулъ батӀи-батӀияб къайдалъ хӀалбихьизе ккола, черх ругьун гьабизе ккола, къасиралил каказда тӀадчӀун, черх ругьун гьабун, къаси тӀаде цинги вахъине хӀалбихьун. Гьединго цинги ТӀадегӀанав Аллагьасда гьаризе, дугӀа гьабизе хӀалбихьун. Щайгурелъул ракӀалдаго гьечӀого Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ, нилъер киназдаго гуро жеги гӀемерисез цинги пайда босулеб гьеб Рамазан моцӀалдасан. Пайда босичӀого биччан тола гӀадатияб моцӀ гӀадин. Рамазан моцӀ тӀаде щвеялъул асар нилъеда жагъурлъи жанибе лъугьиналде нилъеха рорчӀун ккола гӀумруялда жанир бищунго къиматал къоял сагӀатал, бищун лъикӀал заманаби сардазда жанир ругел гьел сардал, щибго цинги ургъелги гьечӀого. Ил Аллагьасул лагъас цебеккунго гьабураб хӀадурлъи, гьединго бокьарав чи восанани, бизнесмен восанани, эс балагьула, хал гьабула, жиндир бищун цӀикӀкӀун къайи-матахӀ унеб заман хал гьабун гъос къайичӀезабула. Гъодинан хӀадурлъарав чиясе пайда-хайир цӀикӀкӀун щола, илда гурелъун Аллагьасул лагъ. Нилъ хӀадурлъанани гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвелалде, гьев чияс, иншаллагь, жиндир талихӀалда кверщел батила гьесул. Аллагьас нилъер киналго хваразулги чӀагоязулги Аллагьас мунагьал чураги, Аллагьас киназулго ракӀалги рацӀцӀад гьареги, ахираталдаги аварагас гьабураб дугӀа гьабилаха: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Аллагьас баракат лъеги нилъее гьаб цинги лъугӀулеб бугеб гьаб Ражаб моцӀалдаги, ШагӀбан моцӀалдаги, Аллагьас нилъее гӀумру-соналги халат гьареги гьеб Рамазан моцӀ тӀаде щвезегӀан. الحمد لله رب العالمين.